Duniyair mazé endilla ekkán ziyól ziyánor góthona tuñí zodi fúinno de óile tuñí kúci kúciye ziyól zaibolla razi ói zaiba goi. Tóile soó bidiyó ibá. Yián óilde Halden Prison, ziyán niki Norway mazé asé. Toi Norwayr ziyól yián óilde foila cúrur mazé hodi uggúa arrest goríbar fúañti fúañti, ziyól dibar fúañti fúañti tará personal room dibo, zibá mazé niki TV asé, laptop asé, kitchen asé, tuáñr hána tuñí banaiyóre háiba de. Ar zodi gom no lagile kini hái faribá, supermarket ó asé, tuáñttú ziyán gom lage yián háiba de. Iín ó free mazé sorkare dibo. Ar ére ki ki asé? Music studio asé, tuáñttú zodi gan maitto mone hoile mari goi faribá, rap song banati mone hoór banai faribá, honó tension nai. Ar ki gym gorí faribá, bol kélai faribá, ar tuáñttú yoga goitto mone hoile yoga gorí faribá, ettor field asé, ére honó tension nai, yián óilde five star ziyól. Toi yiánor mazé fottí uggúa bosóre Norwayr sorkare fottí uggúa hodilla thiañ hóssa goré de óile Bangla thiañ 80 lakottún aró beci. Yián to bazi añárar kemfottún aró bála ziyól. Añára to kúci kúci zaiyum be direct. Ar sorkaror mana óilde ki boli hoile, iín óilde insán, iín hoile itarar ki no gorim añára. Manúic iínoré sáza didde noó, iínoré añára insaniyot cíkaiyum de. Eén hoiyóre ki goré de? Eskul foitto mone hoile eskul fori faribá, zeén mone hoó tuáñttú gom gom ham, ziín niki legal ham asé, beggín gorí faribá ziyól yiánor mazé. Bidiyó gán bála lage de óile like, comment, share goríba, ar follow gorí diba, channel ottú óile subscribe gorí diba.